beta akarukibaho akaruamagena akarwe kitahabu akarwe binde binge nabo igo litangani egenda tange tokokora atarabirwa nije bweta sinyasa ndike tole bolinga akarogwa ntera akarukurani akarubekire ese department ukura ni mubwaitega anganya kuba gakokana abana banyisa lakini anjire nzone kafungu gerese ngenjungu tenga abokere eli golirine ututange tenzweba nayo takona kuivole essence moya kabere ya amangana emeranga nyelia amangana yebiro amangana yebiro merongebe na kianda ese merongebe na kianda Chronicles Fast Chronicles amangana yebiro nsangani merongebe na kianda ese kafungo kyaye ekafunga kamense moya kabere ese taukia ko tebanga omonene achorire Sulemani umwana one Nyasaye achorire n'omoke taranyora tarabwati obumanyi nemeremeye niberemeremene ibonga litangani abantu bayito Nyasaye karato tumia soko kole emirimo ebe nakakuta kitokokora ebe n'omuntu teketokokona Nyasaye sago gutumia litangani onye ture rwatari kene jonji obakora gakoye siko Nyasaye sabuga tibiata ki project kininge kyagure esenye ntonto mutanga netinya sai niko togo kikora elinde tawe siko intwe tarinya sai lakini tausi etoshem yoko sasi makwaye dingane tukurenta kali okurwa wikole wese nabatwa igeretinga wikole wese nyasa akarokwe bule litangani na yora manyenki okurwa nekarokwe bule asinya sai mane karokurwa wokurukore nomogo okurwosa sogete okurwokwo gogosegeta abande okurwokwo nigokokugwe okurwokwo nokurokwe tiango tusoma Nikabatema ngajia choti gereke fungisho abataba nembele enyombeye yobonene tekoba asemwanya abantu olende nasoma nene Nyasaye okurukwao narochenga kera meko narengese district norobe yogacha tobe kubuya ngacheyo abantu kanora conference narolaje conference kanora conference yandi kuguta ngwacho kanora guchetoro abantu bakatebatika conference ye kwira ngutie ebe field kwani wadayanga che conference cho kabese yatoka ende turwe tokore front ya mission tokoye ko mirimo yakonene tesieko kero toiko aso district kanyora ekero abara ibaisaranta bagwake sabunga nakio okozi okuirani lense sadaka legita jitirani lense nakitoko kwa bakachikoligele bakanyora ande nyona bagaimba ku bakase babono lichiko ligaetibwe ngatiye kaona lengo lichiko ligaetibwe korwese union ni sembo ligacha onde bwenzi otali koiranye size onde bwenzi otali koiranye size nekataka omuntu onde bwenzi otoko kwaye gotali okuya saba chako chorwe mbere mekanisa oko bona kala abantu baba chorwa ebona abantu akero baba chorwa abantu bagaza bayata tebirobe kanisa abantu bayengororo bantarenga kuru kwa wekene bakanyora ekero obachori bwarenga koba obarenga kole tumuri omutrekera nomuri mwabwata manyeta y'abantu
mama kulira nyalebe nabwate chae na kiarwe etaiti ya na kiarwe tetwango kurukwaye nyalebe no mwalimu na kiarwe to kurukwaye asarabe yalinga kogwa cholinga nyalebe ko chorwa abo mulise nyalebe oyo mwalimu twango na kiarwe etaiti ya ene sadaka gocho mwako banta vange bakashekira kubisiko lakini ile tujua kumya sana banyasaye nabange bagasoa asoka kore meremo abaterwete bali barenge korutaruta ogoikora robo sokuna akibono nabo mwalimu akibono nabo munyabitaye akibono natwara na nyore kona yechae na ichonzi piga tiganda arutamo sai yani tari arwete so wegengwa tari arwete nganese ngenjenge ira roriranya samo koire naki omwaka oyo mugima echaye kwatora magina tatwe echa obuoyo kwanyora buya ukanyora abantu bagogotorera echaye ukanyora ribago kairo kapima chaye yao teiteiri ese tundubari bona engati yaikire nariko okorwenzamo yaho ukwire nerienzamo yaho ya 10 asobwegemwa engati yaikire okorweza data engati yaikire okorukwagacha engati yaikire okokonya abantu ekenyoro jintakana ababuraka mekene tari ababuraka tuno muhaka no tiro tigraba muhako tuara bo tigraba bana baya abantu tintakana ntiro buli tandekete chitakire ko kolmo tikanisa ene chibasi cha sangeleriwa ene abachayo kana kubuatia mwana oyo mbesaka ohete to agende skulu ese chipasa lichikwa ngaisalanta natiro kasalanta natiro we division rafiki anole kurwa alikosi kosoko ligere ke babona ki chiba sanji arwe chipasa linaga abantu abana mbale ngai chiba se chia kunoroga ngwe fasa abarisi na ubarte nilete bisebyo Raba people, Navacholi, Navabga, Mayekoli, Kabai, Songa, Pacholi, make a new weapon in the memory of money. It's not Pakistan, Japan, Tabaka, why more? She passed a required one like in Takan, Babu, Savana, Babo, Navarabu, no, very more. Bana mwana community akona abana babale abana babumu likakona batijete abana bumutikona batijete abana bumutikina kona babanga ewe na bakwende school bayimokeli tunane ngoteba abana banasa ekaronto tabwa tesi amachiko ekaronto tara mananga onde tayora nyare kubaga kole mbemo ya nyasaye onya talerwa aonchorwe abere tongwe kejia na kike tauti akutwere entuko kole nene ntwaba nyene ntoko para mirimu onya ntura manya kelinya sa kolete ase yoane eri toko ra yende kosero motwe imisato ikomne salemo na kina danya njetenze wika kabu mwana oyo momoima erinde onde bwe igwa okorwa talina siye cheche wiko witorelige tukaliye ndausie kwikiri ende ya sasa kununze esakukana ta kwara chikanisa ya nyasaye mutezeneti asakurwe guwota asakirwa mavuta wikaba wakani ntonalete bintu byabo bintu byabo tanto ntomanyeti ntona manyanga bintu byabo tambi bwa cyo gusesenigwa nyasa aga sacrifice umwana wae dimanyeti aibono
umuntu uri antegerete n'umugaka ayibwatira yo agasacrifice naigonga aka tani oye que no to kwano koru kere igoro tani akasa yani ake ogwe sacrifice yani ogwe ku yani tani ngikyale ngira isigo engera to koru ra isigo je kwara chubwa mate bweta mona nyasa Daudi ina tebanga emmeremu eye yo monene kene kyonse ebere nyumba yo monene kwagati neba naka utumuta kete kwagati ge kambi dieme tikabantu baisarante itebuya bachoke ebintu buya inde kali erokane emuyimukere nyasaye guru tikakobomba bombege entu masaragata igo kitabwate tege koru ngesige gotya tikanyege kunare kanebe kunane birole nige kunare kanebe kunane meram embreke gutwa abantu baswa gutyi nige kunare kanebe kunane kabe abantu bakubeka maruze batabu ati watch ina batebe na etire kinse isiko nana ligeri abantu bande na kiba namba liba bwati kidini kitamo manyeti nyasa na kibako nyonye nyomba mwa atavyo era fikia ya mogaiga eze ngagenda gokore go print twale ngebinte akla machine yo China woye etaka abegete rumu akatete nyomba mwaye akanyebeka buya no abegete amamotara akire tenya saya abo babusasi ubujele nange tukagende setwe chete tukako Hong Kong ese ogo ese bako nyama nyabwali nebintu binde aba China Kutoro ese no estware que se siensamo kama konyoya eli nyanda nutu limuteli batire libekire lisalanse toro kabeka nana kobi ngoma kubona shi omuchendo nguboli abunga ngoni mwe ngendo teka mubeketa umuntu wengensamo tali umuchendo okandika kai Toramane, oyone nyasaye abo nero batene nebinde nakiye kogera tu nakumi naitokurukia abakristo bekule bamanire nyasao bo bale tayari nyasaba kolera manene eri nabantu bese babuyo mororie uno yakugeti mororie chimapire lesinarenge tukanga kai tomane oyo nyasaye abantu abagutasiba nakinero kubahe ubatisene dinero kubahe customer ibasema integende umuto yo bakiri orondesa nyasawo ne igorare moyaye kare ke nyamondo gese ke musungeta mukana buru ngaji abantu bari pamanyire nyasaye baretera ekorosia eduka yoko ni ndagira batari kobe abanyaranga abakristo nabo bwate tuka bakolete sukari ekilo bagopime kilo bataulie gakombe bakikoroserie rungu bamakonelia abantu baningiye ne kilo ngoro mukristo ole kanisa tulirwa esinya saho nsoro kumanyanga ebintu byokora kwaragererirwe abantu banyasa abantu bese ikamaraba main kanjo moderiense ese samanyente abantu ebintu kiko kuchai sietanga ine iguruguru noine karokorwa eserikali esenyenjo korwa yego koruteri tax siete kwalo ekuira nei esenyenjo yake yemanyete oyo korwa gagotseniwa Tintwe anjiri tuaretere tukima sinjiri kituaretere tue
Abafrika timayitinchiri kitwaletele twe abantu benzize timayitinchiri kitwaletele intukero ngento otoganisa abantu bande berwe otokwagacha nyine kanisa otokwagacha tutagese roof Africa abasongo batoletele onyene kwaye tokwanza tutagese abasongo batoletele vita kene jonso para utoko ikana utoligere chama makana wale lono abande twake abantu bateke tikokora kende toligere sponsor toligere abantu abe esengencho yokwerweli kamanye sinya sai hande bakanya tikanso yamba some mojo motewe na mangana ngwa okuvua wokwerwa enentugo nerigari nene ase obogima bw'omukristo ole moyo onye okorwa koleka komwatole genda bwerigererie kwaumira nete na Yesu bo ina imumira nete komo na jimwarambe te komo onye okorwa kanisa ine koleka komwatole onye okorwa muno monate monate tikako sinema ole muno monate yaikire inje namenye tingamangana ina karo lakini akakuwa nakatanya yaikire ese district inka aba esenye nshakanyora kwile nilezi kono mbakari kuri kabayani wakata getoni bakoleka district yere baba beke contract bakole memanya sabuhakani na seki mara kia goteba irania asobo ikirano elinde kendagerebe senyumba yane abantu bomonene abasumba bomonene mbaba basabiri enabuli abantu amongo babuli ngaki mbalenga imolenga ole basomi umwana oye amasomye primary amasomye secondary amasomye amoira college akole degree amoira ninka omunye n'omwalimu anza basomi busa atali wakana abasomi abana b'abantu bande tumole ngokugwanja unataka memo ya nyazaye n'okweru okugenda kukola memo ya nyazaye n'okweru ukwenda mena komu lakini nakimole expecti abantu bakole memo ya nyazaye batabwati ndagera batamenye sibuye batandike tibara basabiri nakimara akole abandi babe kumubuko akonyora omuntu bwenyarete kubabe kumubuko bana omuntu yo oturunganye kanisa nabara kolekere yo ntunatagete tali kubuliwa esengencho nayo kurwa yakiri arati esengencho balia tutakire korwa ntole rwa Yesu Kristo elinda tonchole tunya korwa so boikira tosese emirimo yanyasa iwa ngonsoma yatanda okokora na Yesu agoteba talingi iwu na Yesu agoteba igitabu kyo gokora merongebe igitabu kyo gokora igitabu kyo gokora kwa batumwa merongebe igitabu kyo gokora merongebe igitabu kyo gokora igitabu kyo gokora merongebe igitabu kyo gokora merongebe ekifungo kyae oibubuna na kiyesago ku amangana yini mbate viti yesago kwa lakini ngayo kwa asobwene oibwera yebwe kom omonyene ekifungo kyae mirongo itatu na nyine mirongo itatu na isa igubune bataba iwe abanye mwamanyire nka amaboko ayahane ankoleire ukulija kwane na okwa
ukwabo balenga monanche nabo chikosoma kulugo letenje chingaki asamangano ayon tufunge 35 2 tufunge 35 asamangano ayon na baoroke kirenga ase o kolemeremo aiga neba gwenerete mokonye abatali n'ekinguru na kuinyura mangana omonene Yesu na kwanete romo nyene na kiyesa kwanete na sesebirie oyo kubwa oyo konyora ekiriaso cyandire bunakikanisa cyanga Afrika nasande kiya cyandire obo Kristo ekiriaso cyandire ntwa banyene sekinga kyeto turabasabereri obo turabasabereri yani ngane karonya sabo tseneke ande kwa babuna oli mubani ndotoye mubani natani agote bidao kina omondo ya omugwanze kingondi obwanze kimboli nyakati tseneke akagani bakata kwaye ande akarona tare gokunekia ye kagende koli kiti abandame acha konyanya abagani baye twekire sengaki abantu bayikire nyakeni atageta abantu tosokere bintu kyakan no irengayo kwa kakire esebi yawe irengayo tosokere tororo libakatoko kone abantu libakatoko rusikole mbere moyanya sa kono libakoko erinde nyasako tsenye nado kwimoka wagenda kuba umusabiri aina karota gwana tukusabiri gwana rafiki na yana yamo nkomobongo monyora nkomobolina o kago sabango bolina na chuko sabadi mumanye tabu monera musetsele kiaye buya unya na chuko sabere igamo ngo sabere ete na injera bantu ngo sababai na ete na inje kubago sabati tena go ikabaka bono bosaiga igona mane to bwa ya limbwatira sinbono lende ngati yawa nanje kingo sabere ka bandi bago sabage tena inje na bongura sabato tietu kibona na ale bote Twenkirenga kinyando kwaligeria bakristo bali monte ngate nekienyo otwaligeria esegukeri tukarora amangana manene alenge kubwase okurwo wa Daudi kabatebya Daudi niga nagotusegeta sokurwa na kurwa koruna weta ni kurwa litanga ni manana konya Daudi orule taiti yaye konya orule sadaka yaye nenda kamanya kurwa litanga ya akaruli tanga nenda karoranga nenda akaronge nenda kasuku munomo yo nenda kamenta akakora abantu bakachikolire nabarabu bakarwa tukateba mangana lengo ne mwanyo gwantega retabuya tukateba nga lingane limu tubalimo kali katwa tabetanga giving sacrifice or giving. Or giving is not out of obligation. Okorwa taliye sengento abande bakorwa. Taliye sengente grupu yade fue koruna kina ayo korwera. Gando dingane yo sekere mwa ota ori savere. Otaranza koromo ndoru tiretingi komina ayo rutekia ori komi. Karaga nore saran sura sabai sura de kamaruze. Omande ya na ve juwe kundi na rollo bakongoleza nachota getempo nye komande na kosuki gamba umuga omuranga yomo nimatempo na bandu na omuramo mani Dr. Rukunal eni akaya etine gochimarega ekaba atagete koba kolire bakolire revival asense meyamo bagakora revival neka bakora abantu bakewa bakataka kwagache kanisa neka bataka kwagache kanisa
bakasabira linga neyo atinalenga nabwe atalenga byalenge koroka ne kaniterabo lakini bintu bikaba by'obukumi agekogera omuntu nalenga bugwato bule bobonene omuntu oyo nigalenga abakanyora nigaro mulandi bwekanisa ende ngao lero bwato bule mu bwataje ekero bano bakagenda bakasabira linga neryo ekero basabira linga neryo bakagenda bakanyora omwana oyo ekero banyora omwana oyo bakamutebya ekikya baleta ekero bamutebya omwana oyo akabatena famine obule mu bulano obonene twakye batebya omwana akolere ekintu kyekikuba okuna ntumanye ekyekyagatageti bona bakamutinchumba ibeso mwaka akogenda umurandya utari bwekani umurandi bwekani sengao bakari butasimama sana botacha musangirikano wekamanye akogenda bago isaranza basarukunda bago isaranza bako mukwana n'umwaka oyo umurandi olitayire bwekani sengao bwatobole mobonene chieka bako materia ko tuachire gaiga ingane tualisabere ntwa kwaro mo sangre kananga o tuachire o togolie o twa o bole mogato de toko gore ploti twa chekani monandi olita kwana akabata binagura mangana yo tiganda arengereria bono agenda ninchemba tumere report ebuna na amuite akaba kororo mama nye kaganye kuchekera chiwiki vere chiwiki zato chiwiki nye kai umutenyo abagata bona kwerenderia botite kai habagana ngakibono pasana akabateria ganyani mbaye report bakakomoya bakasebali yonzi olomo olali bwe katende kako chawanje kanisa ya gatuboya keroba kuromoya bakanyore report mwako uyu murangi uyu litagire bwe kanisa ngao akabarangeria bakasaba akabateria nas inairirenga kientambe esengenjo lingana mualepete ni wetambere telikon ekekogera esenatagete kuba kagenda kusaba kubuli nyasaye ainsa agankani agantebye sentagete oba eniga ande kaira na byanga boli maybe natabete bobe ande ngasaba ande agankani ande ngasaba ande agankani agantebye sinko bahaniga akaba kieka ngemerongebera abantu banyasaye bosa akabatekindi kuba none ekekogera nyasaye ubaire na rwanye na kolro gusaba na tira ko chenja naye kuruga iga no ngandi tubona abantu biga no ku akaba ese kanisa yo munene ya gachiru yo gukumya skuru ya gachiru namangana la kolekana manene esengejo yo okuevo yo kalukwa mani abantu abanje bikotuchane kuyita kanisa one kuyinterwa enda kanisa emo bakano ena abantu bakutasima abantu bakogende abali wesina bakutasima wesina abanyasabato wesina bakumapiri bakutasima bakanaende tuwatwalana oyo neza batako chira kini kanisa yango chera kuti kanisa ikarasike anje kuti kanisa asike babona noino kuchamo mbataje tiko chamo babwata ne bakolene moyanya sai yakinyo monene shetani ashibu simanye kitu yakinyo yabweta abana banyasaye ututalelese twangire kwerwa tumalenga twaye gota kwerwa litanganya Yesu na kinyina twale gota kutumeka okole mirimo ya nyasaye enkirande elinejesera Yesu wangire kwera nesengencho tuita tinchi na tuma na teba amanganaye
Oya tenga ki talinga nina ganetu okona kumwese mure. Abange bate bininga ki molengelinga abarangi batage toko konyo kurwese mure. Ya. Mbete toko konyo kurwese mure. Umuntu okwa no muntu kurenda yawo atakirale nduya abanyabitari ubahwakanuya. Bakanuya babarwari muya. Ekiya kodera barani batari abashiriki buya nese njo mare ndiri buya. Kikanisa kendo gochirenka. Eki project toko kwa nenkinka. Enda samu toko kore sangre kalo. Nonye na masaje magotu. Masachama kwa jini. And bara ya veka ni bara ya kumonta. Vaya mita kutena aruwe chui kusomo lironome teke. Wakumia ki. Nasawe ukaerutati mwa kweli. Nyasaye Mungu kunya. Mtu wanatuatema kimweba. Ukweruwa si nyasaye ya hokonya. Etrokuwa rangiri uwete mirima ya nyasaye. Igo okora. Utabetere it's not out of obligation. Tayo kometere work. It's not out of people's expectations. Talingana kiaba ebantu bande na kibandora. It's not out of guilty. Abande mbaloro na batebi sena nge district ba enge gonja osoka. Olutaka tombo, olutaka siringi aboluta. Lakini taliwe tia so bwegenwa. Alinya sango koleire. Okorwa, no doubt ya ruete sengenjo, it was his desire to give. Niga ruete sengenjo, niga sumire ro aho kereto kurwa. It was his desire to give. Yani akaro korwa, tigavela komo it was his pleasure. No mo tempo kurwa, yesengenjo alinya samo kole, it was his joy. Nigo ya lengo mo. Because of the state of his heart. Esengenjo ekikyalenge enkoro yaye alinya samukole. Abantu aba batamumanya Nyasaye moroche buna bono no eneti eki vaccine ekya corona babetira abantu babo esenge kyabayisenire babande bangire bantire kujirwa kosa bache badonetiri kukyazika kukyasa nasa intwana kotene ntwana ko Rwanda kabako nyoro monina uromuga kabatineke tamatoka bakakundera mugondo emango yange ina barangeri ekirani gakini manye totobwatikene ntwoje litokendira avocado nera doma kina avocado chiroro ikye ntwale kwa abantu balenga bote basugo makanjana kwa chombe kale ngoro nkiana ko hos una naga kina mabere botandu abantu ntwale ko nikiba abantu baye every seri baite tate no mabale kwa bamuramba mu baite esoko abantu kenyoro amabere haya ko gendo ko ni abana mba kwibiana ayo botu ketebe okone mpaka kwaze kamachi nani ngasura sisenu twegere kuwa sendawo ngosesenirie ngoba kukokurwa kuwakulia ngokonyora abantu baito ntosesenirie seni turambere to kubakonyoka na ntoseseni kandi twatokera kutimanga twalisa ikyabande nsongola ikoti kyawombo nkuni kanisa chetu chande moneta tanyasa twaligire lya maigata to lige togende to kuli buno kukwana no muika kinda kitukwana kende naye nze tukwana na bana babo kanisa chetu obokore libweito mbolikini esengenjo abange baito ntoraba buna doubt ntori motivated ntora asugumu no bwabo keri bwatokorera somusara abakore imirimo yawe atari ugusugumwa nuko tugo tutakire twesugumenti kuri aciko cyetweme tanya sengejo na cyabandi bagotora
tali ebirongo twenyooleire tali emirimo twenyooleire tonyoole emishaara tali ate eng'enso yalinga tukuba senge wifeel guilty yalinga ate eng'enso twetayire esenge enkyande ebiri tokokola twebonga tikatukwaka eryaki esokokola emirimo yawe kolenge naasookwanja asookwirwa n'okukoka emirimo yawe eragenda buya konya abaana bawe bantekerera nabale bulima n'eriiga tumanya naye kwalwete litangani wakasakibwa omwana okeebwa okamulwa okaluma omwoko agatukwira iwolaasa omusalamu erinde tonyola obulima bwa kale na kale kene ngeyo toralwe keraitere korwa obugima waitu ase eng'encho y'abaana otatega torubiri gwatoire naende niko kwalireiranga unatokorwa naende ogotoseseni unatokoba abagoko nabo tokoendera koba abagukuyu konya abana bawo abatwala emyaka y'okorwa obasesenie naende mbabitayira emirimo yawe ekoreke tindagireba esi kikanisa ndagireba esi ababwata amakomo awawo abalwalete ekinyagitali esi kinyumba babwata amasaba abo bisitata bwemera aba bagusabira abaana baabo bagusabira abagaka baabo abanyina baabo bagusabira bakabamura bagusabira abamakobyara bagusabira ekisokoro bagusabira abaana bamwabo basirere emeyerize babwata amakomo awo babwata amasaba abo bisi iwa amasaba itu tata w'emiganda neri bageri gwatoire wangoige ngakineike babagosomogo bandi ntumanyesena nende twegeire ntokonyola liba kabuneri gali okosangamo igali ngana sobo sibole wana kinga kinti tubwate katokole emirimo asookwirwa nali agwatokolere biyamo nasengenki yobuya bwawe biyamo nasengenki gwalagire twegeiramo lingana eriga linyola liba gasingolo kyetu twameke mwika utolende otokosoka naende gotokwira notwafya This session is no longer being recorded. Amen. Biyamono pastor. Asamangana yacu asabana banyasaye sikinga kindi yakibenerete. Nanda yare yesigete nene gocha asama gimaito. Nyasaye tata migangi tukinkoro kirukirure agitumye kikore emirimo yaye. Asaria twasese nigunaro. Uriyo tunyare kwarigania kinkoro ky'abandi banyare ogonchuka bacha asomono. Tuterweti na tutarweti ebitwanyorire nekena amaene emirimo y'omonene nige gotenene orende nyasaye tagutiga emirimo yaye etenene abwate chinjere kinyinga aranyareko kuyegenderera asitambia mono nyasaye tigagoseseni andi agenderere okomentera ase chinga chichiroho kibenerete ono ribageri nabo kunyara okwania abana banyasaye bagwakarahira enchiri bana berotiego nabakwanire esili etali ya Yesu bwerobya yamono pasta asante yamonekera ninaba yasaye ntuwa wakwanire obushaka abana banyasaye sikenga kichingiya ali nyasaye naba abange tiharingereza yanaro yakabone kyari kuyikorwa cy'ikirego cyayo cyobonene ona sense yabene songo chikwalirania abapasita barese kati yetu bakwani omupasita omwabo abapasita abarase kati yetu barengamo naintu asobosanga kweringa lya nyasaye semoro barabona mwaliganiwe mukwani pasita
ya paste kero bagende tukunya kuyarigania kero kindi kisimi nabo kiri kinkulikanu bono tigang'arigani pasi umurisia okolenta matangazo ase wiki murisia karibu baba mbia muno kwanyigure nakuigure bwairire buya airiro murisia mbia muno nainche wanyigwete ng'akere pastor na mbia muno ase amang'ana aretire ng'ana yengense enene muno batinya kunyaria ng'ang'ura eryakabere onare nainche gwakera abaminto abarenga ase obokoreri korutwa chagete mambia goikera iga mbia muno mwabaire mwakorire ebitari